саламатсыздар мухаммед көрермендер is the family не деген турцияда я күшті демалуатыр сбор ғой енді тренировка деген сияқты лайк басып қойды подписаться басып қойды қатты сұраймын видеоның астына подписаться деген бар лайк деген бар соны басып қойсаңыздар я жаңа тренер болат жолдасович деген в общем күшті ой кім спонсор екен кім финансирует етті екен енді сол қызық па иә осы күшті бәрін таныстырды қызығып жаман күшті тәмсәніп қарайсың бір сөздермен комфорт анталия астанасына келіпті комфорт резорт кемер деген ішінде аквапаркі бар күшті қараңыздар ше иә рахмет осының бәрін таныстырып еще ол эксклюзив деген бар қолдарына в общем бәрін барлығы включено ғой в общем күшті мынандай өсіп жатыр сок пок тамақ бәрі безілемейді бір сөзбен любой уақытта іше беруге болады міне мынаны қараңыздар күшті кухнялары жаңағы күшті күшті тамақтары бар осыдан кейін түркияда болғым келіп кетті әзірше болғым келмейді түркияда білесіздер ғой не үшін екенін бассейн иә күн бассейн күшті команда болып неткен жоқ иә тек өзі таныстырды жалпы отельді таныстырды сіздерден сұрайтын болса видео лайк басып менің видеома видеоның астына подписаться деген бар айтпақшы гамбургерлері тоже безілемейді пе екен артындағы қара теңіз бір мына гам күшті сд ойнағым келеді арманым бар ғой иә осылай комнаттарын таныстырды футболистердің күшті комнаттар телевизор жататын жерлер холодильниктерінде неше түрлі соктар бар көріп отырсыздар ма пепси еще бітіп қалса қайтып әкеліп береді балконда вообще кайф мына жер тау мына жер қара теңіз көрініп тұрады балконнан шықпайсың ғой иә ары қарай мобилограф иә өздерінің операторларын несін комнаттарын обзор жасайды иә күшті бізді фэмилинің вообще кескен осылар мобилограф пен операторларына үлкен алғыс кәдімгі үлкен еңбек қол деген еще видеоларын кайфовать етіп қараймын осылар сіздер солай ма макбукпен аймакпен монтажировать етеді біліп жүрген күн жазылып осы видеоға лайк басуды қатты сұраймын